بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الرابع, ункъабилеб фаслуялде щун, في ترتيب الأعمال الظاهرة, загьириял гӀамалазул тартибазулъ жиб бугеб авалалдасан ахиралде щвезегӀан, жиндир ватӀаналде нахъвуссинегӀан. Ва гьелъул 10, ай жумла бугин абуна. 10 батӀияб бицулев ал-Имаму Гъазалияс, нилъеца гьелъул кӀиго бицараб бу. Лъабабилеб кколеб бу الجملة الثالثة, лъабабилеб жумла, في آداب دخول مكة, Маккаялде лъугьиналъул адабалъул жо бугеб, إلى الطواف, тӀавафалде щвезегӀан. Нилъер дарсиде щвезегӀан цебе лъугьинегӀан нижее бокьаралдасан ккола. Жакъасеб къуялъ бусурбаби лъугьине бегьуларо попугаяллъун. Инстаграмалда бачӀана цо жо, тӀибитӀизабуна, цогидаб рахъалда бачӀана, тӀибитӀизабуна, гьеца цогидаб бехе бицана, эхеде бицана. Нилъеда лъазе ккола къагӀида букӀи: فإن كنت ناقلا, дуца цо жо накълу гьабулеб бугонани, فالصحة, гьелъул сахӀихӀлъи тӀалаб гьабе, уточнение, цо чияс дудкаги биччан, доб передавать гьабулеб букӀун гуроха, доб букӀине бегьула политическим целях жиб гьабураб, доб букӀине бегьула жиги-жуги муфабрака абула гӀарабаз, цинги гьабурабха, жакъа монтаж гьаб-даб гьабун бокьухъе гьабизе кӀолеб, доб букӀине бегьула бокьараб цоги жо, цинги бусизеги бусун, нилъеца азарго батӀаяб жо рикӀкӀадги рукӀун доб передаватал гьари, гьеб ккола цинги цо жагьлуялде тӀаде цоги жагьиллъи. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел кӀванагӀан цӀаларав чиясул букӀине ккола весаби тӀадги лъун цӀалеб. Дов цояс абун буго, цинги рагӀаралда гурони божугейин абуланин, хадуб бихьаралда гурони, гьанже бихьаралдаги божизе бачӀуларин, хъватӀун квералъ хал гьабун гуруг. Базар къотӀун улаго харбузал ругоанин цинги ричулел, хасалуял харбузал гьадинал кирин гьал рукӀарал абун квер хъвайдал шарал ругоанин, гурищха? Шарал ругоанин лъурал. Харбузе кьералъул шарал рукӀунелъул пунцӀарал. Гьеб буго дир насихӀат, гьелъ цӀаларав чиясул цӀа тонкий букӀине ккола, цинги бицулеб жоги, гьабулеб жоги. Нахъеги абулеб: فإن كنت ناقلا فالصحة أو مدعيا فالدليل. فالدليل. Мисалалъе босани, бокьарав цо гӀабдал тӀамизе бегьула Дагъистанияб бокьараб хӀукуматалда цо жо гьабизе, Дагъистаналдехун дол чагӀазул дов цояб рахъалъул отношение квеш букӀиз, цого-цо жал гьариз. гьелъаб политика абулеб жо чорокаб жо букӀулаб. Нужер доб жеги лъаларо, нужего гӀанкӀуда ханидаса гьитӀинаб картӀуги бахъун, цинги къватӀир раккун ругел гӀанкӀуда гӀанчӀиха. БичӀчӀулев гури? Нужеда квеш бихьугеха, ниж имамзаб гьединал чийищиниг абизе бегьулеб. Цинги ха, абиларищха ще, армия къватӀивеги доваса гӀемераб захӀмалъиги баччун гьечӀуна нуеца, цӀалараб гӀелмуги мадрасаялъ щикарнида сунда щунги вугунани, подвалахъ гьечӀого, лъагӀалица къватӀиреги рахъичӀого, цинги возрастги нужер 50-60 гьечӀунани, гьедин абизе бегьунгутӀи букӀинаро, ХӀасан-афанди, букӀини? Я, дуда квеш бихьиларо гури. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, абулан, гьаб политика бугила гьанисан ине вихьулев, гьаб рахъаласан вачӀулевха, дуда ккула гьанис ине вугин абун. Цо заманиялъ Масжиду Амавиялда цебегӀангоха, авгицинги гӀолохъанго вугеб заманиялъ, гӀемераб ахӀи-хӀур, гьабдал халкъ бахъун цо жо букӀанила гъуба. Цинги хадув цо чанго сон арамаха цуяс абуни жив вугин доб багъа бачаризабурав чинав дов гӀадамасда лъалароанил. Гьелъ доб куколин театр абун жо бихьай нужеда, лъида бихьараб? БихьичӀев чияс эхеде квер бухе, нужеда бихьичӀеги рунжу дуркьа гӀемерал. Куколин театр, нужго цукъа куколин театрал рукӀарани цукъалъ. Куколин театрал рукӀичӀев чияс эхеде квер бухе. Эбелицан вужеда гьанур гӀанкӀуда гӀанчӀес къватӀир раккал чи ругинав, ханидас къватӀир. Куколин театр абун рукӀула нахъасан квараз гьабулев, гьанже нигъо кверги бегьун гьади гьадин рукӀулаха, квараз гьабулев, кварал цӀацӀан. Эб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадул. Да куколин театралъул дол кварал цӀали чи рихьулар дона рахчун рукӀул. БичӀчӀулев гури? Жал куколкаби рукӀула цере рихьул. Дуранахъа рукӀула дол кварал цӀаличи. Гьелъго политика буго куколин театр гӀадинасеб жо. Гьелъ нилъеда цинги кӀочезе бегьуларо дол куколкабаза нахъа ругел гӀадамал. БичӀчӀанго нужеда? Гьелъ бокьа-бокьухъе кӀанцӀун жо гьабулеб жо гьаб гьечӀо, бокьа-бокьухъе кӀанцӀун жо бицулеб заманги гьаб гьечӀо. Цебе плеер букӀана гьадинаб жо, хӀанкӀван жо. Гьадаб плеер кисине буго чиясда цебе абулан, хӀукуматалъул агент вугин гъовилан мух. Щай букӀав запись гьабизе бегьулин абун. Цо фуланав чи вуан жеда гъоркьехун бугеб районалъул, цинги дов сухъила плеер букӀуйла абулан, цадахъа довила агент вугин абун. Жакъа нилъер агент гурев чи вуго, ялун жужуасда цебе телефон буго, запись гьабизе кӀулеви? Я. Домаха ругел гӀадамазда нилъ рихьун рукӀарани, жиги-жуги гьадинаб кӀудияб плеер гуребха, доб магнитофон гуреб запись гьавулеб. Гьадинаб жо гьитӀинаб гъобги босун, записьги гьабулин кӀалъазе кӀуйилан гъоз абизе букӀан, ле-ле-ле-ле, ав цевриялда рагӀулайинав. Гьелъаб цӀодорго рукӀиз кколеб заман бу. Цинги гьа, цӀа мухӀканго Аллагьас гӀакълу кьей кинав чияс. Гьеб буго бусурбабазул жагьиллъи, гьеб ккола тушбабазе руххел. Гьелъ Египеталъул цо гӀалимчиясул рагӀи цӀакъ бокьана дие мунила, дур ватӀаналда тушманасул агентлъун вукӀиз кколарин хъвалев будасха. Мун дур ватӀаналда жагьилав вукӀи гӀолила, дов жагьилав мун вукӀиялъ дов агентас гьабулелдаса цӀикӀкӀун гьабулел дуца зарал дур ватӀаналъеги умматалъеги гуревге. Гьелъ нижеца абула, ле гӀолохъаби, нуж рукӀа лъай тӀалаб гьабулеллъун. Лъай тӀалаб гьабулеллъун. ГӀелму батӀаяб жо буго, мазгаби батӀаяб жо буго. Мазгаби гуреб цогидаб жо батӀаяб жо буго. Гьелъ кӀванагӀан цӀунизе ккола. Лъай букӀине ккола. Нахъеги абулев: «فإن كنت ناقلا فالصحة», дуца цо жо накълу гьабулев вугони сахӀихӀлъи, «أو مدعيا فالدليل». Цо заман букӀана Махачкалаялда цо гӀункӀ лъугьарай яс рагӀулин гьавун. Цо яс бицулев Дагъистаналъул церехъабасан церехъанас доб заманиялъ гьей ячӀулей рагӀулин, центральный мажгит гьалейин абун, ушкулалда вугещинаб лъимер бакӀарун жо хӀинкъун вукӀана доб второй этаж тӀун гӀодоб бачӀиз гуринав. БичӀчӀулеб нужеда? ТаравихӀ тӀун гӀодов вачӀизе гурин абун. Бица-бица гьабуризе бевлиле? Я. Бевлар, гъо ккула, гъолъ кьула жагьлуялъул процент тӀубараб букӀиялъул гӀаламат. Жагьлуялъул процент. Гьелъ кӀванагӀан нужеца халкъалдаги гьединабе, хасго гьаб интернет баккаралдаса рагӀаралдаги гьединанго цогидалдаги гӀамал гьабизе бевлар. Неца нужее цо мисал бачил. Дун цо вузалде ккедал, оба нижер рукӀана конференция, жо форум. Гъобги лъугӀун улаго общий цадахъ чӀун суратги бахъун, кӀиго яс гъуя цӀалулел ячӀана, аскӀов чӀун сурат бахъизе бегьиларищилаха, щеле толаребинал. Цинги дунги кӀиго лъавги вукӀана, цинги кӀал жуги гьечӀого гьадинан, цинги рукӀидарищ гъол. Неца гъоз абуна биччалин, амма цо шартӀалда. Нахъисалалъул дун вачӀулев махадале нуж кӀаз къан дида рихьизе рукӀизе, нуца къутӀи кьулев ватан. Кьелин абун гъоз дида. Неца кьуна гъозие сурат бахъизе ихтияр. Ще гурелъидал гъоз гъо тӀубазаби гьабунгутӀи, по ихним совесть гурищха, ну гъоз дие къутӀи кьунах. Гъоз дие гъов къутӀи кьулеб бугунани, гурищха? Биччанте, дун вихьанщи нахъе гъозда гъов къутӀи рекӀеде щвез. Дир мурад буго гъол кӀазги къан, берцина куцалъ нилъер умумузул, гурищха? ЯхӀалда, намусалда рукӀи. КӀиго-лъабго цадахъги вукӀана, гурищха? Цинги, гьанже буси-бусун гъоб сурат, гъобагъо вузала цебе бахъара, цуяс буси-бусун лъезеги лъун, 50 батӀияб жо гъуркь хъвай битӀун букӀулеби? Я. Суал буго нужеха. БукӀулиле? Эмахалъ махӀшаралде рахъараб къуялъ дуба лъалаха. Я. Лъаларищха? Гьедин жо букӀула гьелъ, бокьу-бокьу хабулев жо букӀуларо гӀадамаз, цинги кӀванагӀан мухӀканлъи букӀине ккола гьабулеб жоялда жаниб. Цинги лъай букӀине ккола кин, щиб, гьаб, доб, гъобинаб. Гьел цо-цо чи рукъинал руччаби гӀадинан, интернетал жаниги гӀодокӀун, бехе хъурт, эхеде хъуртха. Киналго къукъабазул руго, дица абуларо, цо рахъалъулин гъо ругел амух. Доб русулъ цо тухумалъул рукӀулар руччаби курухъ. Кинабго тухумалъул руччаби ракӀарула дуре чӀанда хъуризе. БичӀчӀанищ дуда? Я, кинабго тухумалъулха. Нужеда жеги курухъ цохӀо тухумалъул руччаби рихьарали, нилъерги ругел гъодиналгоха, гӀунги вукӀалъ. Гьелъ дица абула, ле, руччабилал гъо интернеталда жанги гӀодокӀун, чӀанда хъурулел ругел чагӀазде исламалъ гьабизе хӀалтӀи гӀемераб бугин. Дун магӀарухъго вугел заманаялъ нижеца, ай, нижер цо вагӀза гъуба жаниб лъедал, цуяс гьарулеб буго, бегьилелъун батани гӀурусаз щейила гьаб буссизабулареб, ле, гӀолохъаби, нужеда лъалелъидал магӀарул мацӀин абун. Аз хъвалеб буго жаваб, жододайила цо лъикӀ гӀурус мацӀ лъаларин абун. Гъос хъвалеб буго азухъе, гьаниб интернеталда чӀанда хъуризе лъикӀ лъалев вугила нужеда, ккаралъе нужеда гӀурус мацӀ лъалеб гьечӀила. Гурих? Я. Интернеталда сурдуйнан чӀанда хъуризе лъалев вугила, амма, гурищха, къварагӀараб жоялъе лъалеб гьечӀин абун. Цояв лъугьана махӀцаращинаб жо хъвазе гъуба гъоркь. МахӀцаращинаб хъвазе гъуба гъоркь. Неца гъосда абун, те бахӀарчи гьеб жо, течӀо гъос гъоб. Радал рогьалил какде вахъараб маха балагьана дун гъуве, хваби гӀадин цогидалги тӀаде ракӀарун гьарделев гъов гьаб тема къан тезе бугин абун. 50-лъе вахулев херас абураб маха малъар гьабичӀунани, тӀаде ракӀарарас щвезабураб маха гьардезе ккулаха, ккеларищ, вац? Я. Гьелъ нужеда лъай нужер уровень, жучаз уровень букӀула. ГӀумруялъул, гӀелмуялъул, лъаялъул, тӀарикъатал жаниги батӀалъи гьечӀо, нижехъа мавлид ахӀулел гӀалихӀаяс абулан, цебе доб заманиялъ цо макъамалъ цеве вугев муридасда цевеги вахъун цогидас как балароанин абун досул адаб цӀунун. Гьединал рукӀана цере кинал, я, цере муридзабиха. Жакъа цевехъанлъи букӀиялъ, Щив нахъа цеве вугев лъаларев хӀал буго. Бегьул гьедин вукӀизе, я? Гьедин вукӀизе бегьуларухъ. ГӀаданлъиги букӀизе ккола, муруатги букӀизе ккола, къартӀги букӀизе ккола, къварагӀараб маха хвезеги ккола, къварагӀичӀого хвезеги гӀабдал вукӀизе бегьулар. Гьеб нижее нужее кьезе букӀараб насихӀаталдасан исламалъе гьабизе гӀемераб хӀалтӀи буго. ГӀемераб хӀалтӀих. ХӀакъикъаталда цинги ккурабахъеги чӀандаялдеги руссун нилъги рукӀ. Гьеб нужеца кӀвараб пайда гьабе исламалъе, пакаб сагӀат сахлъиги ресги Аллагьас риччан тун ругегӀан заманилъ. Хадуб цинги вай аманазул пайда букӀуларо. Гьелъ الجملة الثالثة, лъабабилеб жумла, في آداب دخول مكة, Маккаялде лъугьиналъул адабалъулъ бугеб, إلى الطواف, тӀавафалде щвезегӀан, وهي ستة, гьеб бугила анлъго жо. الأول, тӀоцебесеб, الاغتسال, черх чури. Щай исламияб динго рацӀцӀалъиялъул дин бу. Маккаялде жаниве лъугьулаго черх чурила, гьеб ккола адаб цӀунун. Цинги Маккаялда жанибги гъов чияс адаб цӀунила, Маккаялда жанибги букьу-букьухъ вукӀинаро гъова кванан, туалет гьалевун кванан, туалет гьалевун кванан, туалет гьалевун. Гьелъе гурелъул гъов вачӀун вуго кьижун, вегун, гьеб куцалъ. Цинги ХӀумайд-афанди къуддиса сирругьу къахӀив цӀалулев ма гъос абулани, жинца къахӀиб росу жанибгицин чури биххичӀин, доб лъар бахун доба рахъалде ун гурунин абун. Гури, гьедин цӀунун гӀадамаз адабал. Нилъеца нужее бицана цебе ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз радияллагьу гӀангьу хӀарамалъул ракьалдаса къватӀиве уланила чури биххизе. Ще, Масжидул ХӀарамалъул хӀукму бугин хӀарамалъулго ракьалъин абунгих. Цинги гъой жанив араб махалъги кӀванагӀан адаб цӀуни, черх чурун жаниве. والأغسال المسنونة للحاج تسعة, хӀажичиясе суннатал черх чуриял ичӀго бугила. الأول, тӀоцебесеб, الإحرام, ихӀрам. ТӀоцебесеб ихӀрамх. Цинги микъаталасан бухьиха, микъаталасан бухьичӀунани гӀакӀа кколин бицана нилъеца. ثم, цинги, لدخول مكة, Маккаялде жаниве лъугьиналъе. ثم لطواف القدوم, цинги тӀавафул къудум, вачӀиялъе гьабулеб тӀаваф. ТӀаваф, цинги тӀавафул къудум, вачӀиялъе гьабулеб приветствиеха. ثم, цинги, للوقوف بعرفة, хадуб цинги ГӀарафаялда чӀеялъе черх чурила, тӀавафул къудумалъе чурараб киниги. ثم للوقوف بمزدلفة, Муздалифаталда чӀеялъе. ثم, цинги, ثلاثة أغسال لرمي الجمرات الثلاث, цинги лъабго черх чури, лъабалго дол жамараталде рехиялъулъ. Цо жамараталде рехана черх чурана, цо жамараталде рехана черх чурана гуребха, лъабго къоялъе рехула, лъабабго къоялъ. ولا غسل لرمي جمرة العقبة, Жамратул ГӀакъабаялъе рехиялъе черх чури гьечӀила. Жамратул ГӀакъаба гьеб ккола тӀоцебесеб къоялъ рехулеб жух. Гъобги рехун, нилъ улел Маккаялда жанире тӀавафул ифада гьабизе, рукнулъун бугеб тӀаваф хӀежалдаса ричизейин абун. Цинги гьелъени гъов Муздалифаталде вачӀулевги чурдун вукӀулелъидал. ثم لطواف الوداع, цинги тӀавафул вадагӀалъеги суннатаб буго, къо лъикӀ гьабиялъул тӀавафалъеги. ولم ير الشافعي, аш-ШафигӀиясда бихьичӀо في الجديد, жадидалъулъ, الغسل لطواف الزيارة. Цинги гъосда жадидиялда бихьичӀила рукнуялъул тӀавафалъе цинги черх чури. ولطواف, цинги вадагӀ, гьединго тӀавафул вадагӀалъегийила. فتعود الأغسال إلى سبعة. Цинги гъол чуриял жал руссулел руго гьединан анкьгоялдеха. Цинги إلى سبع. ولطواف الوداع лъиги. Гьеб ШафигӀи цинги жадидала абулев вуго, а так общий куцалъ нилъеда абуна анлъго вугин абун. ТӀоцебесеб الأول للإحرام, кӀиаб لدخول مكة, للطواف, للوقوف بعرفة, للوقوف بمزدلفة, цинги ثلاثة أغسال لرمي الجمرات, жамараталъеги. Гьеб мехалъ анлъго кколеб буха, анлъго кколеб. Цинги тӀавафул вадагӀ тӀаде жубанани анкьго кколеб буго. Гьаб ولطواف الوداع абун гьабги рикӀкӀун ккезе ккола анкьго, гьедин бачӀулев халабураб. الثاني, кӀиабилеб, أن يقول عند دخول أول, цинги хӀарам, хӀарамалде жаниве лъугьиналъул авалалда, وهو خارج مكة, живги Маккаялда къватӀивехунги вукӀун: اللهم هذا حرمك وأمنك, гьаб бугила дур хӀарам. Ай, хӀарам, цинги рагъал, цинги гьаризе, цинги жинда ашгьурул хӀурумаз жиндилъ гьабураб ракӀ, وأمنك, гьединго дур амниги бугилев жинде жаниве лъугьарав чи цӀунаравлъун вукӀун. فحرم لحمي ودمي, дуца жиндир гьанги биги хӀарам гьабе, цӀуне. وبشري, дир тӀумги, عن النار, цӀаялдасан, وآمني من عذابك, дуца жив божаравлъунги гьаве дур гӀазабалдасан, يوم تبعث عبادك, дуца дур лагъзал рахъизарулеб мех, واجعلني من أوليائك وأهل طاعتك, дуца жив гьавейила дур вализабасан, وأهل طاعتك, дуе тӀагӀат гьабулел гӀадамасангилан, гьединаб дугӀа абила. الثالث, лъабабилеб, أن يدخل مكة من جانب الأبطح, АбтӀахӀалъул рахъалдасан, وهو من كدأ بفتح الكاف, кафалда фатхӀ абун, кадаилан. Цинги عدل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги гьелде анила من جادة الطريق, битӀараб нухалдаса нахъ бачӀизе ва кинабго амуха када абулеб. Цинги битӀараб нухдас улаго дувехун вуссанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ويخرج, жив вахъила من ثنية, ай كدأ, بضم ال, кӀиабилеб ثنية كدأ. فالأول, дов када абулеб, هي العليا, тӀасияб рахъ, Маккаялъул тӀасияб рахъалдасан, والثاني ثنية كدأ абулеб, وهي السفلى, гьеб ккола цинги гъоркьияб рахъ, тӀасан лъугьун гъоркьан къватӀив вачӀун. الرابع, ункъабилеб. إذا دخل مكة, Маккаялде жив лъугьиндал, وانتهى إلى رأس الردم, гьеб кколев бакӀалда цӀа, رأس الردم абулев. Гьениве жив щведал, فعنده يقع بصره على البيت, гьеб бакӀалда гъосул бер чӀвалила КагӀбаялда. Гьеб ккола дов замане, жакъа гъура гьедин берал чӀвазе рес гьечӀо, щайилан чӀахӀи-чӀахӀиял рарал зданиябиги ва гьеце цогидабги, КагӀбаялда сверухъ буго кӀудияб масжидги, гьеце цогидаб. Дов махалъ лъаларо гьанже биххизабун жо абун хадуб щиб дова бугеб, ниж хӀежалде араб заман буго 2007 год, хъизанги ячун аравги вукӀана хӀежал. Хъизанги ячун. Цинги махӀрами гьосдахъ вукӀизе кколелъидал. Гъоласа хадув хӀежалде ине рес гьечӀоги рукӀичӀо, нухалги рукӀана жакъа цо-цо дивиза вазаратулел гӀадинан. Амма жинцаго бицараб жоялда гӀамал гьабизе кканани, гьеб дида иззагӀан захӀматаб жо батана. Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикам ккола: من علامة اتباع الهوى المسارعة إلى نوافل الخيرات والتكاسل من قيام الواجبات абун. Шагьват-лаззаталда нахъвилълъиялъул гӀаламаталдасан кколила тӀадабги тун суннатал жал гьаризе чи вуртанхъи. Жакъа къоялъ рехун тун жамагӀаталги, жагьилго тун жамагӀаталги, жив-живел хӀалица хӀежалдеги хьвадарун, Доваса нахъвуссарама санаториябазде ун, гъолдаса хадув цинги цоги-цо жал цӀехун, гурищха, кӀи-кӀи, лъаб-лъаб, гьанже абиларин дун гурихичӀого вукӀис. Гьеб махалъ дагӀват цебе уларо, хавлива? Я, уларо. МухӀаммад Рамазан БутӀиясул къимат щиб абу, рахӀимагьаллагь? Досул къимат гьабуна бицаралда гӀамал гьабиялъ. 85 сон барав чи ункъавли этажалда тӀад бугеб, ункъавли этажалда бугеб секциялъ гӀумру гьабулев вукӀана кӀиго комнатаялъ. КӀиго илъаб, кӀиго бугилан ккола, скорее всего. Ункъавли этажалда тӀаде вахаха бигьа жо вукӀулева? Жив вукӀигун цадахъ президентазда тӀадеги вукьухъе гьавулев, цохӀо Сириялъул гуревги, Иорданиялъул, Мароккоялъул бутӀрузда цеве вагӀзаги гьабур. Жинца гьабураб хутӀба ккола гьеб неца нужее бицараб, Ибну ГӀатӀаиллагьил ХӀикамги цӀалун, ясги дурцги Саудиялда ругониги, гьев нижеда 7 суналъ гьениве унги вихьичӀо. 7 суналъ. Гьел жагьилзабаз нилъеда гӀалимзабийин абуниги, цо-цо нилъехъуги балагьизе ккола, куцбехӀ дозда релълъараб бугищил абунха. БичӀчӀулев гури? Я. Цо дагьаб бакъа, берзул рескос хварав чияс маймала кидеги абиз бегьула чийин абун, щай цо релълъин хъвай вукӀулелъидал. Гьелъ нилъеца гӀелму ккунагӀан, нилъ рукӀула гӀелмияб гӀаданасул сураталде гӀагаралха. ГьечӀебгӀан нилъ рукӀула жагьлияб маймалакил сураталде гӀагарал гури ругел? Я. Цинги цо херекӀо дуцани бералги гьарун, мун гӀалимчи, дур баракатилан, дида я дуда абиялъ, нужеда абиялъ. Цинги рихьизеги рихьичӀого нилъ тӀуран, унгугуйнан ккунилъ гьадина хъитӀиз ккули? Я, кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ гьабуна досул къимат гӀадамаз, гьелъ досул хӀалтӀиги цебе ана. Лъабго нухалъ цогидал тӀухьдул малъичӀо цӀаларал гӀемерал рукӀинарищ? Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул ХӀикам, жиб-жиб нухалъ доб ХӀикамалъул 200 дарс. Гьеб ккола маркӀачӀос бугуле щвезегӀан 200 дарс. МаркӀачӀос бугуле щвезегӀан 200 нухалъ цо раундалъ. Лъабго нухалъ, лъабабил нухалъ тӀухьуде бусун щуго томалъул тӀехьги бу ХӀикаму Ибн ГӀатӀаилла. Нилъ рекъарал гъолъе ще, нилъеца жиб-жиб къул шазилия вирд гьабулев чияс цӀалулеб жо лъагъо бугеб силсилаялда гъосул цӀар. Гурищ бугеб, щал рекъарал ругел? Нилъха. Цинги гьеб буго. Нижер ният буго гьеб цӀализе, цогидал дарсаз ккун вукӀи гурунани. Нагалъун дун хванани, нужеда васият гьабун толеб буго нуецагӀаги цӀализе букӀизе, бичӀчӀулев гури? Я. Видеолда бахъулеб буго аб. Дида хадур дура рачӀараб махабила щиб ккараб нужерилан абун. Нуеца абунари цинги лъугьинчӀо хайин абун, гьеб гьабулевищха эбел-гӀода, дов кӀаран дица нужеда габиларищха? Гьедин жо буго. Гьабураб жо батула, лъикӀаб гьабуниги, квешаб гьабуниги. Габуни бахун гьабизе жо хӀалтӀи буго, габуни бахун гьабизе букӀарав чияс. Гьанже таблеткаби къварагӀун руго букӀизабулеб. Гьеб кӀочезе рекъоларо. فليقل, жинцаги абе, КагӀбаялда бер ккедал: لا إله إلا الله والله أكبر. اللهم أنت السلام. Мун сагъ-саламатав вугила, أنت السلام-алъул магӀна ккола, من المعايب, гӀайибасанги, والحوادث, тӀаде рачӀарал жаласанги, والتغير والآفات, балаздасанги мун гӀицӀав вугила. Гурищ, Аллагь, махлукъаталъе ругелщинал сифатал Аллагьасе рукӀулар. Цониги. Нуца абиз бегьула, вагь, инсанасдаги абула гӀалим, Аллагьасдаги абула гуриха гӀалим абун. Инсанасул гӀелму хӀадисияб бу, Аллагьасул гӀелму гъайру хӀадисияб бу. Гурищха? Я загьиралда нилъеда гӀелму гӀелмуилан ккананиги, хӀакъикъаталда кинабниги инсанасул жо ккола гӀайибазул цӀура. ГӀелмуги нилъер гӀайибазул цӀура вукин. Цин цо дав лъалев вукӀула, хадув цо дав лъалев лъула, хадув цо дав лъалев лъула, гьалъ хадув цо дав лъалев лъула, гъов цо дав лъалев лъугьармал цебе букӀараб алъие мукъсанлъилъун кколари. Цо дагьаб доб алъие мукъсанлъилъун кколареби? Мисалалъе босани, цо чи вуго миллиардер. Гурищха? Цинги миллионерха. Хадув миллиардер вахъан, дов миллиардерасе дов миллионер мукъсанав кколареви? Мисалха. Кколевлъидал. Гьединан нилъеда лъазе ккола, кинабниги инсанасе ругещинал сипаталдасан Аллагь гӀицӀав вуго. Гьелъ гьеб жо рагӀи гӀадамазда лъалаан бусурбабазда, цӀаларав вукӀа, цӀаличӀев вукӀа. Нилъ гӀабдалзаби гӀадин гаргаризе рукӀинчӀо Аллагь цояс гӀаршалда гӀодукӀун вугин абун. Гурищха, цояс щибилигуин абун, цояс кинилигуин абун. Метерсе цояс абизе бегьула, цинги цо пуланаб президентский дворецал вугин абунги ха, битӀараб букӀулевила? БукӀулар кинабниги жо. Абу Бакр асхӀабас абун буго, жинца бетӀал мун вацӀцӀад гьавула, гурищха, мун лъангутӀиялдалъун лъалевин абун. Мун лъангутӀиялдалъун лъалев. Мун лъангутӀиялдалъун лъалев. Хадубехун, ва минкассалам. Дудасан бугилаха сахлъи, саламалъи, ай, хьул дуде бугила, дудасан тӀалабги гьабулел гьеб. Ва дарука даруссалам, гьаб дур рукъилаха даруссалам, гьеб бугила саламалъул, ай цӀуниялъул бакӀ. Табаракта я зал жалали вал икрам. ТагӀалайта, мун тӀадегӀанлъана, я зал жалали вал икрам. Гьединго тӀадегӀанлъиялъе мустахӀикъав вугила, кӀудавиялъеги мустахӀикъав. Аллагьумма, я дир Аллагь, инна гьаза байтук, гьаб дур рукъ буго. ГӀаззамтугьу, цинги, Аллагьумма инна гьаза байтук гӀаззамтугьу, гьаб дур рукъ дица кӀуду гьабуна, ва каррамтугьу, хирайги гьабуна, ва шаррафтугьу, тӀадегӀанги гьабуна. Аллагьумма фазидгьу тагӀзиман, дуца гьеб цӀикӀкӀизабе кӀудулъиялъул рахъалъ, ва зидгьу ташрифан, тӀадегӀанлъиялъул рахъалъ, ва такриман, хиралъиялъул рахъалъ. Нужеца хал гьабе, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, рикӀкӀула бищунго асхӀабзабазул аварагасда хадув, цинги гъваридаб, цинги Аллагьас цо-цо кантӀи кьурасан. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб гӀемераб жо буго аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдехун, гьадинлъи гурищин абун, вахӀю рещтӀараб хадув гъодин гьабеян абун. ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасда, Бичасул аварагил, гьаб тӀаваф гьабун лъугӀида рахъун инчӀого, нилъее цо кӀиго ракагӀат суннат бараб лъикӀ гьечӀищин абун. Цо кӀиго ракагӀат бараб. Къуръаналда жаниб аят рещтӀула щибилан абун? Гъоб баялдалъун. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, Жибрил рещтӀула гъоб баялдалъун, байин абун. Гьанже дица интерес гьабула цо жоялда. Жагьлу квешаб жо букӀун. Гьанже шигӀитал русанани шигӀитал рукӀула, гьадинан дура нахъаги чӀун, Макъамул Ибрагьим нахъаги чӀун, гьадаб кӀиго ракагӀат балеб хвезабун, гӀадамазул тӀавафги рукӀулари. Доб кӀиго ракагӀат бай лъил предложениялъун бачӀараб бугеб? ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀумар асхӀабас нагӀана кьезе бегьили? Жебу суалха. Бегьилия, бегьилари? Бегьилароха, вац. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, ГӀумар асхӀабас абула, Бичасул аварагил, гьаб дур рукъалде тӀаде лъикӀавги квешавги кинавго вачӀуйила. Гурищха? Кинав азарго батӀев чи. Гьал дур руччабазда рахчейин абураб лъикӀ гьечӀищилан абун. Ще, цо къварачӀев чиги балагьун, цо рекӀеда къварачӀи хиял ккечӀев ис. Къуръаналда аят рещтӀани, дол рахчиялдалъ рещтӀа. Нужеца хал гьабе гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, руччабазул хӀакъалъулъ ГӀумар асхӀабас гъодинги абураб махалъ, Къуръаналда аятги рещтӀараб махалъ, 14 векалъ, 15 векалъ нахъги рачӀун, нилъги нилъер руччабиги щал рукӀул. Лъалареб жо бугони жа нужеда? Я. Яги жакъа ругел церукӀаз лъикӀалищ ругелха? Ругиле? ГьечӀеблъидалха. Жакъа ругел церукӀараса лъикӀал гьечӀо. Хадуб цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб ккола жуго халифалъун вугеб махалъ, КагӀба рукъалда тӀад хирияб хан кквеялдаса жиндие вакъарав бусурбанчиясул чехь гӀурцӀизабизе бокьилан. Гьеб гъварида рагӀи тула дица гьеб. Кин-киниги гъварида рагӀи гьечӀо. Нужеца хал гьабе, Бусурбанчиясул ракӀ лъукъизабизегӀанила КагӀба биххи бигье бугин нилъеца гӀемер бицуларила. Вакъуца холев бусурбанчиги тун, КагӀбаялда тӀад хирияб хан кквейин. Гурищха? Яги дуба цо, дубаялъул рахъалда цо щибилего цо кӀудияб жо гьабейин. Гурищха, гьанже цӀарал рицилароха, чанго миллион лат хвезарурал. Гьел гьарейин. Цинги халкъ абун бугебила? ГьечӀелъидал. Гьелъ нилъеда бичӀчӀизе ккола диналъул основа, диналъул основабасан ккола чи хвасарави. Нуеца халабе, не только бусурбанчи гуревха, капурав вугонигицин нилъелъ рагъда гьечӀев чи, капурав вугонигицин, гьвеб бугонигицин. Мисалалъе босани, фикъиял тӀухьдузда батула, нуж гӀалахала ругунани, лъинги цадахъ дагьаб. Нуеца каки чурани, доб лъин холеб бугунани. Цинги ха добги хун, дов капурчиги нилъгун рагъда гьечӀев, ракълида вугев, зимияв теха, мугӀагьад те, мустаъмин абун те, гъоро анвагӀал гъов, гьединго хӀайванги бугони гьвеха. Мисалалъе босани, нилъее зарал гьечӀеб, гьагъаб лъин хвезабизе шаргӀалъ биччаларо, дие какиги чурун гьагъазе кьечӀого. Гурищха, биччаларо дие. Балай, диналъ кин цӀунулеб бугев чиясул гӀумру, хӀакъ. Гурищ вугев? Исламияб дин буго чи хвасар гьавизе витӀараб жо. РещтӀараб жагьлуялдасан букӀа гъоб, къусиялдасан букӀа гъоб, тӀаде рачӀулеб балагьаздасанги хвасар гьавизе ккеларищха, гурищха? Дуца гъов чи тӀувитӀизе кканани, гъанкъун хвезеги тун гъов тӀувитӀилищ, тӀувитӀуларелъидал. Гьелъ гьаб диналъе бичӀчӀи къварагӀун буго, мухъал цӀали гуро вугев. Гьелъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Щив чиясе Аллагьас лъие лъикӀлъи букӀаниги, гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьулина. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. ЦӀалараб жо гӀемер букӀани щиб диналъулъ бичӀчӀи гьечӀеб мах. Гьелъ абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис: «Баллигъу гӀанни», нуеца жиндасан щвезабейила, цин-цин доб жиндихъе щулев жо вукӀизе бегьула, «рубба мубаллагъин авгӀа минас самигӀ», рагӀарасдасаги битӀун гъолъул вагӀю, бичӀчӀи, лъай гъварида буг. Нуеца халабе, ал-Имаму АхӀмадихъе чан чи вачӀарав хӀадис босун, ал-Имаму АхӀмад гӀадинан гъолъул чамасда бичӀчӀараб, ал-Имаму ШафигӀиясухъе чан цепочка гьечӀеб, гъосда гӀадин чамасда гъо бичӀчӀараб. Ал-Имаму Малик кихъе чама вачӀичӀо, Имаму Маликида гӀадин чамасда гъо бичӀчӀараб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гъо бичӀчӀизе ккани щибха къварагӀалев? Гъо бичӀчӀизе кканани шагьваталъ мехтизе бегьуларо. Гьелъ тӀухьдузда хъвала, нуеца суал цӀехолеб мах гӀалимзабаз гьоркьоги батӀалъи гьабел. ГӀалимзаб, цо институт лъугӀарав вукӀизе бегьула цадахъ щуго чи. Цо вукӀизе бегьула шагьватазда, лаззатазда гӀарав. Цо вукӀизе бегьула рукьул гъазияв, гъосда никахӀалъул цӀехезего бегьуларо, бичӀчӀанищ дуда? Я. Гъосда никахӀалъул цӀехезего бегьуларо гъосдаха. Щай гурелъидал гъов рукьул хӀаклъиялъ МахӀмуд гӀадин лъугьине бегьула, муихъ паналъаро, тӀукӀа жо бихьуларо. Досда долъул вообще цӀехезе бегьуларо. Гьелъ цӀехезе ккола чиясда жив шагьватаз мехтизавичӀо. Мисалалъе босани, наркозги кьун мехтун гӀодове рехарав, цӀаларав чи вугунани, гурищха, гьанже операция гьабизегӀан цебетех, гъов чиясда цӀехуна мун, гъос нужее битӀун жаваб кьезе бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ гъо наркозалдасан вигьизе рес буго, амма шагьватаз, лаззатаз мехтарав чи вигьизе рес бугеби? ГьечӀо кидавц. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи ккола, Ибн ГӀатӀаилла ал-Искандарияс ХӀикамалдаги рехсулев вугеб, нужеда цо жоялда гьоркьоб батӀа бахъизе лъалареб махалъ, нуж балагьейила кинаб лъикӀабда, кинаб квешабдам кӀиго жоялда гьоркьобха. Цинги лъикӀаблъун загьиралда бугеб, нуж балагьел напс кибехун гьетӀулеб бугищали, напсалъе букӀинчӀеб гьабейила, напс квешалде гурони лъикӀалде гьетӀули? Я. Нилъер напсги напсун мутмаиннат кибха букӀулеб? Цинги, гурищха, яги цоги лъикӀалдалъун амру абулеб напс киб букӀулеб нилъер къой щуго нухай кванан? Гьеб букӀулар. Щуго нухай бищун дагьабха. Дов цӀикӀкӀун ккезе бевлъцинц. Гьединал руго нилъеда хадуб контроль гьабизе ккола къагӀидаби, нужеда лъазе букӀизе. Хадубехун, الخامس, щуабилев: إذا دخل المسجد الحرام فليدخل من باب بني شيبة. Бани Шайбатазул муцӀихъан лъугьайила. وليقل, жинцаги абе: بسم الله وبالله ومن الله абун. Аллагьасул цӀаралдалъун абун. بسم الله, Аллагьасул цӀаралдалъун, وبالله, Аллагьасдалъун, ومن الله, Аллагьасдасанха, وإلى الله, Аллагьас. Аллагьасдасан кинабго бихьун, Аллагьасде улевлъун хиял гьабун, магӀнавияб куцалъ, وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул миллат диналдагин абун. فإذا قرب من البيت, КагӀбаялде гӀагарлъидал, قال, жинца абила. Нуца халабани чан цӀал-цӀал цӀарал гьечӀел. Гурищха, Байтуллагь, Макка, Мадина. Гьанже нуж гьаниса рехе, оре щвезегӀан. Гьанже нуж балагье нилъеца лъун ругел цӀаразухъа. Лъималазухъ балагьанани, кинода рихьанщинал цӀарал ратула, тукабахъ балагьанани, цинги интернеталда жаниб гьабгищ цӀар бугебилан ккара-ккарабги батула гӀурмуялъ рагӀичӀеб. Кимани жиб-жиб обществоялъе жинди-жинда рекъараб букӀула жо. Макка абун лъезе гьукъараб бугебиле? Я. Даруссалам, Бабуссалам, Бабуссалам. Гьеб ккула нилъ хӀежалде улаго КагӀба жанив уледе щиб. Бегьулагури лъезе. Бегьуларили лъезе. Я. Масжидул ХӀарам бегьулари лъезе. Амма лъулеб жоги рекъараб букӀине ккола. Рекъарабха, мисалалъе босани, логикаялдасан ккола дуца цӀар лъулеб жоги, гъоб жинда цӀар лъулебги цӀарги данде бачӀи. Гьеб бачӀичӀелъ магӀна кьула гъов чиясул гӀакълияб халал букӀи, тасаввуралъулъ мекъияв вукӀи. Мисалалъе босани, КӀикӀуни рагьулев дица цо кӀудияб ресторан. Гурищха? ЦӀарги лъулеб бугъола Ахул Гохинавун. ХинкӀалги ругъура ккуле, ражиги бугъуба, белъарав гьанги бугъуба. Цинги цо къуялъ цо ясе бетинг гьабиз ккеларищ гъуба жанив? Уде гъуб рагьунги, гӀоларилъал КӀикӀуниса чӀуячиз ккеларищ гъуе жан? Анцу яс бицулеб бугъола цӀарги Ахул Гох бугелъидалилан ахӀулго хӀала, имамас аста хваралдал, цинги гьа муридзабаз букӀара хӀакъикъат микь-микь чӀерги ккун, микь-микь цӀурусарулъги кьун ккун кваналев кӀунагӀулдал. Гьебмахадаб гъуни цебеги лъун цӀура хинкӀазулги. Бежараб гьаналги, бежараб досдон данде ккезехъин вугеви? Я. Гъолъуле цӀарги букӀине ккола данде ккарав. КӀванан. Цинги цо памперсал ричуле тукада Маккаилин лъез белищха? Белиле? Я, бегьулар. Гъодина жо букӀула, гьел тасаввур букӀине ккола. Яги ницу беталъ ахӀулев вуго, беталъ неца вагӀза гьабулев вуго, «كل نفس ذائقة الموت», кинабго нафсал хвел чӀамизе бугилан хвалил бицулев вуго. ГӀадамаз абила, ав кивехун те ккун вугилан, асда лъазаги лъариб гьаб бетин букӀилан. Абизе чӀила гӀадамаз. Гьелъ гъол жалас цинги щиб абулеб? Лъазе кӀула нилъер цинги мозговой рацӀцӀалъиги рацӀцӀалъунгутӀиги. Гьелъ гъодинал жал лъулеб маха халги гьабизе ккола. Ще, завил гӀукъулаз гӀемер жоялъул хал гьабула. Завил гӀукъулаз гӀемер жоялъул хал гьабула. ЦохӀо цӀар лъура гӀоларелъа цӀар рекъезе ккола гъоб жоялда. Гьел жалазулги хал гьабизе ккола. Цо тӀад памусун цо жо лъура гӀоларо, цо жоялда тӀад рекъе-рекъонгутӀиги хал гьабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وإذا قرب, жо гӀагарлъидал, من البيت, байт КагӀбаялде, قال, абила: الحمد لله, Аллагьасе рецц буго. وسلام على عباده الذين اصطفى, Аллагьасул саламги лъейги Аллагьас тӀаса рищарал жиндир лагъзадерид. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك, дуца салат лъейила, БетӀергьан Аллагь, дур цинги ха аварагасдаги дур лагъасдаги МухӀаммадида, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьаниб نبيك-ялда цебе бахъана على محمد عبدك абулеб. Щегурелъидал, дур лагъасда, гьеб ккола наби абулеб сипаталдасаги тӀадегӀанаб, бичӀчӀулеб гури. Щегурелъул Суратул Исраалъул авалалдаго Аллагьас абулеб гӀазза ва жалла, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи» абун. Бищун тӀадегӀанаб цӀар ккола нилъее, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи. Гурев вугев? Нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи. «Ва гӀала Ибрагьима халилика». Гьедингуйла цинги Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдаги халилика, дур халиллъун вуго, ай дур вукьулевлъун жив вуго. Ай рукьи халил абула доб махӀаббат бессу-бессун жаниб армагучха халала. «Ва гӀала жамигӀи анбияик ва русулик», гьединанго кинаниги анбияздаги, гьединго русулаздаги. «ВалиярфагӀ ядайгьи валиякъул», жинцаги абаби квералги рухун: «Аллагьумма инни асъалука фи макъами гьаза». БетӀалла, дица дуда гьарула гьаб дир макъамалъулъ, фи аввали манасики, гьаб дир тӀуцебесеб цинги нусуказулъги, ан такъбала тавбати, дир тавбу къабул гьабейилан. Ва татажаваза гӀан хатӀияти, жиндир хатӀияталдаса тӀасаги лъугьайилан, лъугьараб хатӀаялдасан. Ва тадагӀа гӀанни визри, дир мунагьги дуца жиндаса лъейилан. АлхӀамдулиллагьиллази баллагъани байтагьул хӀарам, Аллагьасе рецц бугила жив, дуца щвезавурав гьаб дур Байтул ХӀарамалде. Аллази, гьединаб гьебги, жагӀалагьу, Аллагь жиб гьабураб, масабатан линнаси, гӀадамал руссулеблъун ва амнан, божилъунги, ва жагӀалагьу мубаракан, баракат жиндилъ бугеблъунги, ва гьудан лилгӀаламина, гӀаламалъе тӀуритӀеллъунги. Аллагьумма инни гӀабдук, БетӀалла, дун дур лагъ вуго. Вал баладу баладук, шагьарги дур шагьар буго. Вал хӀараму хӀарамук, гьаб хӀарамги дур хӀарам буго. Вал байту байтук, рукъги, КагӀбаги дур рукъ буго. Ай гьаниб дур рукъ абун, гьеб ккола Аллагьасде гӀунтӀизаби ташрифан, доб кӀодо абун. Аллагь рукъзалги къварагӀарав, цинги секцияби къварагӀарав чи гурелъидал вугев. Цинги гьаниса нилъеда бичӀчӀулеб жо ккола, хӀакъикъаталда, цинги мурад гьаниб прямой гьечӀеблъи. Прямой мурад букӀарани, Къуръаналда жан гьабулеб киниги цуцияз аяту муташабигьатазулъ, нилъеца гьаниб абизе кколан, гьеб Аллагьасул рукъ буго, Аллагь жан вукӀулайилан. Киларанша, я, Аллагьасул рукъ бу ташрифан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъулъ кинаб бугеб лугъавияб магӀна, кинаб бугеб истилахӀияб магӀна, кинаб бугеб мажаз, мажазалъулги чанго батӀа-батӀиял анвагӀал, гьеб нужеда малъула сунца, красноречиялъ, балагъаялъ ва шагьаралдаса вачӀарав цо нилъер мага магӀарухъе, гъура чункар гӀурус мацӀги лъазабун, хере кӀудуца асда цебе поднос лъурамаха квенги ас аму, мамаша, муху убирилан. Гурищ бугеб? Муху убири, тӀутӀ нахъе бусен абизеха, ас муху убирилан вуго асда. ТӀутӀ асда гъоб квен тӀад бугеб поднос доб буржулеб тӀутӀилан тӀугалъ магӀна асда лъалеб гьечӀелъидал абизеха. Элъ гъоди-гъодинал магӀнаби гьаризе бегьуларо Къуръан-хӀадисалъеги, мамаша, муху убирилигам. Житу, дун вачӀана, цинги, атлубу рахӀматака, дур рахӀмат тӀалаб гьабун. Ва асъалука масъалатал мутӀарри ал-хаифи, жинца дудаги гьарулеб бугилаха. Цинги хӀинкъарав, хӀажатав чияс гьарулеб киниги. Цинги ал-хаифи, цинги лигӀукъубатика, дуцахъ гӀакъуба гьабиялдаха хӀинкъарас гьарулеб киниги. Ар-ражи, хьул лъурас киниги лирахӀматика, дур рахӀматалде. Ат-тӀалиби мардатика, дур разилъи тӀалаб гьабулес гӀадина жинца дуда гьарулеб бугинаб. Гьеб дугӀа гьабила цинги жинца. Ас-садису, анлъабилеб ккола. Ан якъсудал хӀажарал асвад, ХӀажарул Асвадалде къасд гьай буго, багӀда залика, гьелдаса хадуб, ХӀажарул Асвадалде. Ва ямуссагьу биядигьи, квералъ жинца квер хъвайги бугъолда, кванараб квер, биядигьил юмна. Ва юкъаббилагьу, жинца гьелда убач гьабиги буго. Гьаниб кванаралъин абуна, квегӀалъин абичӀо. Ниж тӀоцере Дагъистаналде щвараб махалъ, цо мадрасалда ругеб махалъ, я кухнялдеги поваралъ байбихьана чай тӀез, квегӀалъ. Неца абуна, долда кванаралъ тӀелам, долъ абуна, абги Аллагьас бижараб бугин абун. Неца гъолда абуна, доб щетӀанги Аллагьас бижараб бугин, амма щетӀанлъун гьавун бугин, гурищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда лъикӀабщинаб жоялъе кванараб хӀалтӀизабулелъ. Бищунго сурукъаб жо бу мутагӀалим вукӀа, цӀаларав чи вукӀа квегӀалъ кваналев вихьараб мах. Кутакаласан ще, аварагасул хӀадис бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «لا يأكل بالشمال إلا شيطان أخرس», квегӀалъ мацӀ лъаларев щетӀан гурони кваналаринаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щетӀанин жиндие сипат гьабулев цӀаларав чи вукӀизе бевли, яги мутагӀалим? Бегьуларо. Гьеб жакъа дир бетӀер гӀадал гьабулеб жо аскӀове кканщинав чиясда малъулаго, ле, кванаралъ бусе, ле, кванаралъ бусе, гьеб рекъечӀеб жо, вацал. ЛанчӀиял босун квегӀалъ кванадулев чи гӀалимчийищ вукӀулев? ВукӀулевиле, кванараб квегӀ кӀалибе улев жо кинаб квералъ кӀалиблъуларел лъаларев чиясул лъай щиб букӀул? Гьединанго аварагасул хӀадису, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «يا غلام، سم الله وكل بيمينك». Бугури? Буго. 85-й годалъ, ниж цӀалулел ругел заманаялъ, ниж ана зияраталъ Бахълъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе, къуддиса сирругьу, нижги школалъ цӀалулев чихъ. Мунагьал чурав эмен гьеб рахъа цӀакъ строгий чи вукӀан, Аллагь цӀунаги, довги балагьун квегӀаб квер кванде битӀизе. Гьеб букӀан досие рихараб жо цоги, расх, цинги халалъиги. ДагӀбаги халалъани довги досие бихьизе букӀулароан, гъуркьиге чӀужуялъе тӀаде ячареги, тӀаде ячаралъе гъуркьигегигӀан. Цинги ниж досухъе зияраталъ улаго, Бахълъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе, къуддиса сирругьу. Цинги цо 14 сумар гӀансев мутагӀил вукӀана дове вачӀарав. Жакъа Хасавюрталда вас. Досда жинда вилълъала дов къиса, гьеб лъаялъ бицулевги ву. Дос абуна, живги щел вачуларевинав. Гьанеца вачан дав цадахъ. Цо нижев кириги букӀининха, вачун лъикӀинавгилан. Ниж дурехун цинги церехун чанги щун вукӀинарищ дуре? Гьанже довгун кӀалъазе кӀалъан дос абуна, нижеда лъала, дир лъимал, кваназейилан, цо стол букӀана доб цо рокъоб гьадин лъура гьитӀинаб стол. Дура кваналаго, нижедаги халлъана доб, досдаги халлъун бугоан доб, ана дов цадахъ вукӀарав дов мутагӀалимас гьитӀинаб квер бегьун, квегӀаб квер. Дос къан ккун осудаб. Къан кквезе ккун, дос досие къиса бицана, къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифица абуланила, гьитӀинав чи, жив анин эменгун цадахъ, ХӀасан устаргун цадахъ, къаддасаллагьу асрарагьум, ХӀайбулла-хӀажиясухъе. ХӀайбулла-хӀажиявги ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясго изну кьун вукӀарав чи. Досухъе анин. Жинцацин гьитӀинав чияс кванде квер бегьидал, дов ХӀайбулла-хӀажияс аскӀов ХӀасан устарги хабусун гъудги тӀап гьамусун кьавун бачӀана жиндир квегӀаб кверда. Жинда кканин бухӀичӀебищин жиндир даб кверин амухъ гъеж. Доб къуялдаса нахъеян абуланила къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифица, кванде квер бегьулещинахъе жинда доб гъудги, доб бухӀиги рекӀеде щулин. Дов ретӀел букъулев чи вукӀарав МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирругьу, бихьиназул ретӀел. Дос ясалъул лъималазе гьабун букӀун буго, гъоз жодоцаго бицулеб буцинги гъохани цо сапаралъ хӀежалда ругема, жодое дос гурде гьабун букӀан гӀисинал чагӀазе, кванаралъул къвал къукъаб квегӀалъул халат, гьанже квегӀаб халат гьабун кванде кинха берилеб, бегьилеб. Гъоб гӀемерис гӀисин лъималазул букӀула лъаларого, дагьалаб квер кинаб дадайилавул дос батӀа бахъизе лъаларого. Цинги нуеца халабе дов ХӀайбулла-хӀажиясулги къвакӀи, нуеца халабе жакъа тӀарикъаталъ устарги аскӀо, досул васас квегӀалъ кванде квер бегьарма тӀап гьамусун гъуд кьабизе кӀулев чи чанха вукӀул. Нилъеца хутӀараги нахь-нахьалги рицун, них-нихьалги рицун, цӀуябщинабги, хванщина сипаталги гьарун, хвезарун гурони дол рахъизаруларо, гьарулила? Гьаруларо. Элъ неца кидаго абула, дир вас нуеца хвезавугейин, дир адабал гьарулев гьавун, гьеб жо адаб кколарин. Дида гъоркье зазги бан адабищ букӀулев, букӀулевила? Нужее къварагӀан дир адаб гьабизе, гъов дир васасда малъин. Хьаргаби вукӀарав вуго ГӀабдулхаликъ МухӀаммад абун, мунагьал чураги, жиндир кутакаласан лъикӀав чи, ХӀумайд Афандиясулго вукӀарав мурид. Мунагьал чурай гьесуца бицулан, тӀоцеве тӀарикъаталде лъугьараб махалъ, доб ругьунаб гӀамал тезе кӀоларого квегӀалъ квер бегьи, цинги квегӀаб квер хӀалтӀизаби дос лъабго муцӀалъ гьаниб мачӀалда гъоркь лъунила квер, лъабго муцӀалъ кваналеб махалъ гьадаб жиндир гӀадат хвезе вукӀиз. Гьедин рукӀана цере дов заманаялъ муридзаби, жакъа къуялъ дов заманаялъ рукӀарал муридзабазул рагӀадалдегицин жакъа цӀаларал щоларо дунги цеве-цеве гьавун. БичӀчӀун буго нужеда, сулук, тарбия гьечӀого гӀолареб жо буго. Сулук, тарбиях. Цо фасахӀалъиялда Къуръан цӀалун, цинги цо аюгьанасин, цо жал гьаруна, цинги халгӀат ретӀана, цинги гӀанса бусана минбарал, цо-цо тенкезабун, иттакъуллагь илегамун, кванда нахъе ккармах ланчӀи гьалабусун квегӀалъ кьаву мачулев вуго. Гьемах гӀакълу гьесабиз бусун дов гӀанса дуда бахъ-бахъизабиз бугеанищилан лавизе чӀиле? Я. Гьелъ гӀемер-гӀемерал чи руго, гъоб дол рихьун гурони, нилъерго къимат чиясда лъаларо. Гьелъ неца кутакалдасан кӀудияб шукру гьабулеб жо буго, чӀехӀиял санал дир гьечӀониги, нижеда гӀураб мел цо-цо жо Аллагьас бихьизабураб. Гьелдасан дица рикӀкӀула мунагьал чурай эбелалъ бессулеб букӀараб турутги, жакъа къуяцинги итальянский гурони халичаби данде кколарел нилъер руччабазул гьаклъи лъазе букӀизе бессулеб букӀараб турутги, кьурулеб букӀараб кунги, цо кулъунги бусун лъухьулеб букӀараб чӀабарги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул рукъ бихьичӀонигиха. Гьединанго дол чӀехӀиял, дол муридзабиги, жакъа къуялъ цо-цо гӀелмуги цӀалун, варагӀги гьечӀел, такъваги гьечӀел чагӀаз дун гуккичӀого вукӀизе. ГӀарамаз лъачӀунаниги, жакъа лъалеяса миллион нухалъ дол Аллагьас гӀибадат бугелги, гӀажам цӀалун, цинги жодоца гьабулеб жоялъул цӀам пер бугелги рукӀана. Гьебги неца рикӀкӀула Аллагьас нижее кьурал нигӀматалсан нигӀматин абуха. Гурищ бугеб? Бихьун гурунани, дозда аскӀо гӀодон кӀун гурони жо лъалар. Дозда аскӀо дуца сордо ручӀараб маха цониги лишний жоги доз бицуларо. Жакъа гӀадин гуроха, чурхул шагьватал, дуниялалъул, бизнесал, афераби, гьаб, доб, гъоб, гьеб жо дозул букӀуларо. Это йохъ. Гурищ бугеб? Гьеб жоялда абулаха, гӀелмуил абун неца лъаларо, нуеца нужер термин батӀияб букӀинарищха? Жужуасулха жиниж паурун. Нижеца рикӀкӀула гьеб жуин абун гӀелмух. Цинги, а так, гӀараб мацӀги гьабги добги гьабунани, востоковедалу габуни рахун, Дагъистаналда вугев букӀаро гӀалимчи нахъа тулев. Гьелъ абуна Примаковас, Норд-Ост ккведал доб заманиялъ Москвалда, доб ккуразул цӀарги абун, «Я лучше знаю Коран, чем он», абун. Жеги хун гьечӀо Примаков цӀехезе дица абулеб, мекъи батанани досда абунищ дуца иламха. «Я лучше знаю Коран, чем он», абун. Гьедина жо буго. Хадубги асадису анлъабилеб, أن يقصد الحجر الأسود بعد ذلك ويمسه بيده اليمنى, кванараб квер хъвай буго долда, ويقبله, жинца гьелда убачабиги буго. Гьеб ккола рес бугунан, амма гӀадамалги мерхьун, цуяв дова хвезеги хун, жакъа къуялъ гьадаб халкъалда гьуркьуе инигун, мерхье-мекъун хварав чи ХӀажару Асвадал цеве гьев чи ккола, живго жинцаго чӀван хварав чи. БичӀчӀана гуро, гьев ккола самоубийц. Самоубийца, щай аварагас нилъеда малъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цоцае зарал гьабуге, плюс тӀаде нагагьлъун дагьабгӀаги зарал бугунани, рикӀкӀадасан ишараги гьабун а. Малъун гьечӀи? Нилъеда малъарабги гьабичӀого, рекӀеда ккара-ккара гьабизе дуе арав гӀабдал хвараб махалъ, гӀабдалин гурин досда шагьидин абиз бегьилищха? Гьебмаха гъоб шагьидлъиялъулги къимат холе, холари? Я, цеве ккара-ккарасда абулгун шагьид, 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 шагьидилан мунани, гъолъулги къимат холе. Щегъо цинги, нижер русулъ букӀана хӀелквал цо заманиялъ. Цо гьадина цо расги бугеха гӀундуч хӀелквал. Породистыйха мода букӀана доб. Цояс абун дуца щен дол хӀел-квал цинги ха дащив гьабуларилан. Дол хьихьуларилан, ас абун хьихьизе рекӀеде букӀанин. Цинги дуя русулъиги цо гӀадамалъул цӀарги абун, дойги дирго эбелалъул яцалха дойги. Дол хьихьун ратараб махалъ, модахун жалго танин абуха. Гьелъ хоб цере ккара-ккаразда шахи-шахи, шахи-шахи дила урмахалъул къимат холарищха? Гьелъ нилъеда абун буго гьаб гьабе, гьаб гьабуге. Малъарабигун нилъер щиб бугеб? Гьелъ бегьуларо инех. Гьединаб жо цо дун ГӀабдалласухъе ккезе даб жо хутӀун ан дова, дунги догӀлухъанма инарищха? Дова цо дамакъа жояле ккарма ккани, дова хӀинкан гьабакӀала хванан гӀада хвезехъин вугур дун хехго нахъе вилълъине ккан лъутун довас. Бегьуларо, бичӀчӀулев гури? Бегьуларо. Бакъ рагьун бугони, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкум салам, гьечӀо вугони, досинигуна руччаби гула дуре гьоркьорех. ХӀакъикъаталда жакъа КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулаго, гьадаб бихьиназдаги тенкелаго, дов чархида кколеб, цинги нус гьадинан, гурищха, руччаби рекъечӀеб жо буго. Ще, щегурелъидал тӀухьдузаб батула хӀежал дулман чӀужугистахъ ячун абейила хӀеж. Гьелъ дие турказул букӀараб жо бугеб, гьадинаб бихьиназ къапилалъ кквезе ккун, цепочкаги гьабун гьабула руччабазда тӀаваф гьабизабул. КӀванагӀан чи дагьаб-маха гьабурабги лъикӀаб, яги рикӀкӀад ккананиги, цо щуго-анлъго круг халалъизе теха тӀасан гьабунани, додинахун гьабунани лъикӀабги букӀинарищха? Я. Гьебги хал гьабизе ккола. Хехго лъугӀизейилан гьамун, ва цинги бихьиназул рехъелъе гъолги гъун, ани тункун, дуя тункун, уя тункун гьабулел тӀавафал рукӀулар. Цинги футбольный тӀур гӀадин гъоз анире кьабун, дуре кьабунги гьарун. Гьел жал бегьулар. Гьеб кинабго лъазе ккани, диналъулъ бичӀчӀи букӀизе ккола, хӀежалде инегӀан лъай тӀалаб гьабизе ккола, гӀелмуялъул къимат букӀизе ккола. Шейх Фаваз абун учитель вуго, жакъа Масжидул Амавиялда жанив дарс кьулев, ютубалда дарсалги ругьасул цӀа лъикӀав чи вуго. ЦӀа интересго фикъи бицулев чиги вукӀанив. Гьадин хагазалун гъос дарс бицулема. Цинги Шейх Фаваз абун. Масжиду Амавиял жанив жакъа дарсал кьула гъос ГӀабдураззакъ ХӀалабиясда хадуб. Гъос абуна жал хӀежалде улаго, Шамалъул бергьа-бергьарал гӀалимзабиха хӀанафи мазгьабалъул, гьез суал цӀехолеб букӀанила хӀежалде улей Шамалъул бергьарай гӀалим чӀужуялда хӀанафи мазгьаб лъалеб. МахӀрамиявгун сахӀикӀинарищха дуя? Досда цӀехун гъолъ жаваб кьун. Ал-Имаму ШафигӀиясул руччаби рукӀаралу бергьарал жакъа къуялъ киналго нилъ данде къаниги рахуларел руччабих. Гъодин гьезаризе ккола лъай кьун, биа климатала, Аллагьасукьа хӀинкъар варагӀ такъваялъул климатала гьезаризе кколал. Жинцаги абила, ХӀажару Асвадалда квер хъвалаго: «Аллагьумма аманати аддайтугьа», БетӀергьан, дица дир аманат тӀубитӀана. Ай, цинги хӀеж гьабизейилан кьураб къутӀих. «Ва мисакъи тагӀагьадтугьу», дица къутӀи гьабураб букӀарабха мисакъийила. Цо-цо нусхаялда буго, цинги «вафайтугьу», тагӀагьадтуялъул бакӀалда «вафайтугьу» тӀубазабуна. «Ишгьад ли бил мувафати», дуца нугӀлъи гьабе дица тӀубазабиялдалъун абун. «Фаин лам ястатӀи ат-такъбила», убачабизе кӀулеб рес гьечӀунани, «фаякъифу мукъабалатав», дандвитӀун чӀела, «ва якъула», жинца абиги буго, ма сабакъа цебе араб жо. «Сумма ла ягӀруджу гӀала шайин дуна тӀавафил къудум», цинги жив тӀавафул къудумалдаса хадуб цоги жо гьабизе лъугьинаро, «илла ан яджида наса фил мактубат», «сумма ла ягӀруджу гӀала шайин дуна тӀавафил къудум, илла ан яджида наса фил мактубат», гӀадамал ратани тӀавафул къудумалдаса хадуб фаризаяб как бадулевин абун, гьеб мехалъ щиб абила гъос, «фаюссалия магӀагьум», гъолгун цадахъ как бала, «сумма ятӀуфу», тӀаваф гьабила. «Сумма ятӀуфу», тӀаваф гьабила. Масалан, тӀавафалъе тӀатӀала гьаби шартӀ гьечӀо. БичӀчӀулев гури? Масалан, тӀаваф бакьулъ чиясул каки чури биххани, каки чуризе инигун цӀидаса нахъги вуссун, гъос цинги бакьулъа круг къутӀани, гъоб круг малъилищ гъосул? Цинги дащив абила гъосха, бацӀцӀила гъола. Гъодинан буго тӀавафалъул жиниго къагӀида гьабулеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ункъабилеб жумла ккола, ал-жумлату ар-рабигӀату фи тӀавафалъул жиб буго. إذا أراد أي طواف كان, цинги, أي طواف كان, щиб тӀаваф бугониги, فعليه ستة أمور, гьесда буго анлъго жо. أن يراعي شروط الصلاة, какил шурутӀал цӀунизе ккола. Какил шурутӀал щал кколел, как беялъе ругел шурутӀалха: тӀагьарат, каки чурун гъав вукӀизе ккола, тӀаваф ккола как гӀадинасеб жо, цохӀо дагьаб кӀалъазе ихтияр кьуниг. Дагьабха. Амма телефон ккун вуго, дун тӀаваф гьабулев вуго гьанив, сорухъ гӀемерал гӀадамалги руго, гьанже дун щвана ХӀажару Асвадалде аскӀове, гьанже дун щвана пуланаб бакӀалде, дида аскӀов цинги Мухъа ГӀали вуго, цинги пуланаб къудукьа щивлиги вуго, МагӀалиса вуго, Харгабиса вуго, ГӀамикиса вуго, кинабго бицлого, бицлого, лев тӀаваф букӀули. Я. Гьанже хӀежалда гӀемер жо бихьула, дова туалеталда жаниве арамаха мадугьалихъ вугев туалеталда вуго чияс, цинги лъугӀизегӀан вукӀула, как будто доба, щив вуго гӀадинан? Политбюро рагьун буго гӀадин гаргадилев. ХӀажатханалда жанив гӀемер гаргадизе бегьуларо, бичӀчӀулев гури? Бегьуларо. Гьелъ хӀежалда лъала бусурбабазул жагьиллъи. Дунги, довциявги, гъовцо данде къан рихьулеб бакӀ буго дов. Дубан лъала нилъее рацӀцӀалъиги, сахавалъиги, къарумлъиги, жагьиллъиги, тухлъиги, гӀаданлъиги, гӀаданлъи гьечӀолъи, гъоб хехго бихьулеб жо. Гьаб Хасавюртала. Кинасго абула Хасавюртала лъикӀаб жо бугила, шофёрзабаз машин бачӀулаго цо бакӀаласан цогидаз нух кье. Бихьулеб, малейший жо берцинго бихьулев куц. Бихьулев гури? Гьагъадинго сурукъабги бихьулеб. Гьанив сурукъабги бихьулеб. Гьеб цоха, гъолда релълъар нус-нус, аза-азар букӀарани, машалла, этот город. Гурищха, совсем батӀияб. Абилароани? Нидуре Москвалде щведал, дура цинги больницалда жанир инир рукӀанищ, Склифосовский абун. Дия цадахъ вукӀана Исмаил абун вас Къурушаласа, цӀакъ лъикӀав, гӀаданлъи вугев, кутакаласа яхӀ бугев вас. Доласа цеве магӀарула вуго, цевесал ридал арамах обследованиялъе жуялъ. Дос дида абулев такъия лъурав, нилъер магӀаруласха. Дуца гӀаракъи къулищинав. Гьав цуяв вуго, гурищха, гьав цуяв вуго, лезгияв, магӀарулав гуровха, нижеги гӀемерис магӀарулалъ вуго кӀалъай. Ас дида абулев, ГӀали-хӀажияв, дуца дун дур васлъун халабе, абулев ас дидахъ. ХӀакъикъат гьедин хъулухъес гьабизе гьавун, Аллагьас баракат лъеги гӀурмалда, лъималазда, хъизан агьлуялда кинал. Ниж гъуре жанир улаго гардеробалда хӀалтӀулел херекӀо дуца абулев дида, он не Исмагьилила, он бриллиантинав, диегуцин букӀанев. Риш вугев. Гьанже нилъеца нацияилан. Диналъ нация халабуларо, диналъ цӀудуроги гӀабдалги халабула. БичӀчӀулев гуро нужеда? ЦӀудуро иман-дин бугевха, гӀабдал иман-дин гьечӀев. Такъияги лъуро, чӀумал къатин ккун чиясдал бадуй валан дуца къулищиланха. Щив ав магӀаруласда бицилевха? Я. Щив бицилев устах? Эл гӀемер жо бихьулеб дуниял буго авха. Дов магӀарулав асдасаги 10-10 хавсуна кӀудиявги плюс тӀаде. Гьанже нуца халабе, диналъ нация гьабулев вугеви? ГьечӀо. Гьаб Дагъистаналда бугеб проблема буго жагьлу дуниял букьи. Жагьиллъиги дуниял букьиги. حب الدنيا رأس كل خطيئة. Гьеб кӀиго жо, гьема гъолъ къинлъараб лъабабилевги буго. Лъабабилев щух невоспитанность. Гьеги гъолъ къинлъараб лъабабилевгиха, динияв чиясул бадив балагьун авлев, гурищха, дуца гӀаракъи къулищилан. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, вацал. Гьелъ цинги тӀаваф безе кканани, рацӀцӀалъи букӀизе ккола, рацӀцӀалъи, ула ихӀрамги бухьун, хӀажатхана жаниве, хадуб бахъархъудаб ихӀрамги вачӀула, цинги чвахделаго, ула хӀарамала жаниве, бевли гьединан. ИхӀрам букӀула бухьун, долдол букӀинав цӀиналаса бехе, ургъел букӀинарас гӀавратищ гъоб, щиб гъобин абун, регула гьадигамун, регарма дандвитӀарасе букӀула, цинги Первый канал бихьизабулеб киниги, Первый каналха. Бевли ва гьеб жо. Гьеб кинабго ккола чияс жинда хадув контроль гьечӀолъи. Цо херав чи вугунани, гьев чи нилъер эмен вуго, бичӀчӀана щвед? Гьев херав чи, гьесие хъулухъги гьабизе ккола, гъосда малъизе ккола. Цинги нилъерги вукӀула гъодин херлъараб мехалъ, нецц гьел чагӀазда гьаб абулар. БичӀчӀана щведа? Гъол чи руго нилъее гӀоло 73 сона колхоз-совхозалги хӀалтӀун, мугъги кӀичӀун, ахиралда нилъеца мух-мухги ккун бакъала хутӀарал чи щибго щвечӀого. Доб мехалъ СССР-алъул замане банкалдалъун букӀараб гӀарацгицин кепкиде ккун щибго щвечӀого хутӀарал. Гъол чагӀазул нуц адаб гьабе. Гурищ вугев? Ох. Амма саламатав гӀолохъанчиясул жиндаго хадуб жо букӀизе ккеларили букӀизе. Цо туркав нижеда цадахъ бухӀулеб вас хъалиян. Ав гванже гӀумра гьабизе Масжиду ГӀайшатале инеги вас ихӀрамги вуккун жан вачӀун вуго чи. Масжиду ХӀарам, цинги ХӀарамалъул ракӀал жанив лъумачулеб буго туркаца. Дун вуго асда лейилун, дун ас гьеб жо бегьуларо ас бухӀизе, гьаб доб гъобинаб. Ас абулев жинцайила гъоб масжидал жан бухӀулеб гьечӀил. Чаншут масжидал жан бухӀулеб гьечӀинаб. Гьанже нуца халабе, гьединал хӀежаз нилъер цинги ахӀвал-хӀал бурхили, бурхулар. Гьел диего интерес вукӀула, гьадин тӀаваф гьабулев вукӀула. Гьала, машалла, ишана гӀемер чи вукӀанила. Щиб гьелъ кьелеб? Щиб гьеб халкъалъ кьелеб? Гьаб пайда гьечӀеб. Щибари гьез кьелеб? Бакъуца хулебги гьел гӀебеде щвараб махалъ. Нит дунги гъоркь рукӀинерщха. Язихъалги гьел гӀебеде щвараб махалъ. Бия гӀодорецӀун рагъалги гьел гӀебеде щвараб махалъ. Жагьлуги гьел гӀебеде щвараб махалъ. Цогидаги гьанщума щиб гьеб кьелеб количество? Кьезе рес бугевила? Я. Кидавцин гьечӀо. Гьелъ нилъее къварагӀун буго, гьаб загьириял, цинги хал цо рукӀан ратана, удухӀучела басан, хӀакъикъаталде рачӀис. ХӀакъикъаталде рачӀис. Гьеб махалъ лъугьула нилъер гӀадамал, гьеб махалъ букӀула нилъер махӀаббат, рукьа-хинлъиги, цоцал уважениеги, хӀурматги. Цоцал уважение, хӀурматги. РачӀа нилъеца аль-жумлату рабигӀа фи тӀавафал тезе, цо цӀияб батӀияхъа цӀализе.